Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Seluruh musyrifah Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai dan yang saya banggakan, seluruh mahasantri Ma'had Al-Jami'ah Win Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, juga seluruh para pemirsa yang mengikuti kajian kitab Lubabul Hadis yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah, kesempatan kali ini kita kembali bisa melanjutkan kajian kita, yaitu kajian kitab Lubabul Hadis, tentunya dalam keadaan sehat walafiat, tanpa ada halangan suatu apapun. Mudah-mudahan senantiasa diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Sholawat salam semoga terlimpah ruahkan kepada baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita nantikan syafaatnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah hatta liqa'illah. Kita awali terlebih dahulu dengan hidayatul Fatihah sebagaimana biasanya, ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawa salafuna sholih wa nakhussu mu'allif hadzal kitab asy-Syaikh Jalaluddin Ibni Kamaluddin As-Suyuti wa jami'i muassisi jami'atina Tulungagung al-Islamiyah al-Hukumiyah wa nakhussu jami'a abaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddatina wa ammina wa ammatina wa khalina wa khalatina wa man intasaba ilaina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat jami'i talamidina wa dhurriyyatina sya'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, 'allimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu utawi bab asani kang kaping pindho apa bab iku fi fadilati la ilaha illallah, tetep ing dalem mertelaaken fadilai lafat la ilaha illallah. Maknane la ilaha, ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallahu, kejaba Gusti Allah. Qala dawuh sapa an-nabiyyu Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, salam muga paring tambahi rahmat ta'zim sapa Allahu Gusti Allah alaihi ing atase njeng Nabi, wasallam lan muga paring tambahi rubo keselamatan sapa Allah ing an-nabi. Dawuh man ing kaul man utawi sapane wong iku kola ngucap sapa man, iku kala ngucap sapa man kula yaumin ing dalem saben-saben dina ngucap la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ing kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, oleh ngucap mi'ata marrotin kelawan ambal kaping 100. Ja'a mongko tumeka sapa man yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat, wa wajhuhu halih utai wajah man
Wa wajhu khali utai wajah iman iku kal badri koyok dene rembulan. Bab yang kedua dari kitab Lubabul Hadis menerangkan tentang fadilah, keutamaan dari membaca lafaz la ilaha illallah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala kulla yaumin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata marratin jaa yaumal qiyamati wa wajhuhu kal badri. Barang siapa yang mengucapkan pada setiap harinya kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebanyak 100 kali, maka besok di yaumul qiyamah dia datang dengan wajah yang bagaikan bulan purnama. Inilah keutamaan dari membaca kalimah la ilaha illallah. Salah satu di antara keutamaannya adalah besok ketika di yaumul qiyamah orang tersebut didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan wajah yang bersinar karena sinar keimanan yang menyelimuti dirinya, sehingga wajahnya bagaikan bulan purnama. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh afdhalu dzikri engkol afdhalu dzikri, afdhalu dzikri utai luweh utamane zikir iku la ilaha illallah, zikir la ilaha illallah. Wa afdhalu du'ai utawi luweh utamane donga iku alhamdulillahi, donga alhamdulillah. Alhamdu tais kabehane puji petang perkara iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Dalam sebuah hadis yang lain, riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdhalu dzikri la ilaha illallah wa afdhalu du'ai alhamdulillah. Zikir yang paling utama itu adalah membaca la ilaha illallah. Dan doa yang paling utama itu adalah membaca alhamdulillah. Oleh karena itu, setiap waktu, setiap kesempatan, terutama sehabis sholat 5 waktu, jangan sampai lupa untuk membaca la ilaha illallah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Dibaca berulang-ulang 33 kali. Atau misalkan 100 kali, atau misalkan 313 kali, dan seterusnya. Ulama menuntunkan kepada kita yaitu sebanyak 33 kali. Ya, menuntunkan supaya dibaca 33 kali. Kemudian doa yang paling utama itu adalah membaca alhamdulillah. Mengapa? Alhamdulillah itu merupakan ungkapan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Puncak dari doa itu sesungguhnya adalah bersyukur kepada Allah. Karena apapun yang menimpa pribadi manusia sesungguhnya merupakan satu bentuk kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala yang patut untuk kita syukuri, yang patut untuk kita gunakan sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Maka orang yang semakin banyak dia bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah, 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 atau kalau misalkan mau lengkap, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, maka insya Allah hajat kebutuhan yang diinginkannya akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah rahasia di balik ayat Al-Qur'an yang menyebutkan la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum
inna azabi lasyadid. Seandainya kalian semuanya mau bersyukur, maka akan aku tambahkan seluruh nikmat-nikmatku. Tetapi kalau seandainya kalian kufur, maka sesungguhnya azabku itu sangatlah pedih. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh qala Allah taala engkol qala Allah taala. Qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halih maha luhur sapa Allah. Dawuh Gusti Allah la ilaha illallah engkol la ilaha illallah. La ilaha illallah utawi kalimah la ilaha illallah iku kalami kalam ingsun. Wa ana hali utawi ingsun iku huwa Allah. Man utawi sapane wong iku kala ngucapaken sapa man ing la ilaha illallah, dakhala mongko manjing sapa man hisni ing benteng ingsun. Waman utawi sapane wong iku dakhala manjing sapa man hisni ing benteng ingsun, amina mongko aman sapa man min iqabi saking patrapan utawa siksa ingsun. Dalam riwayat yang lain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, La ilaha illallah kalami wa ana huwa man qala hadakhala hisni wa man dakhala hisni amina min iqabi. Kalimah la ilaha illallah itu adalah kalamku, dan aku ini wa ana huwa, aku ini adalah Allah. Siapa yang mengucapkan la ilaha illallah maka dia akan masuk kepada dalam bentengnya Allah, kepada bentengku kata Allah. Dan siapa yang masuk ke dalam bentengku maka aku akan menjaga dia, mengamankan dia dari siksaku. Yang karena itu sekali lagi berdasarkan hadis-hadis dari riwayat Rasul yang diriwayatkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, yuk kita perbanyak untuk membaca la ilaha illallah. Betapa luar biasanya keutamaan dari lafadz la ilaha illallah, terutama para santri Ma'had Al-Jami'ah Yai Tulungagung Uin Sayyid Ali Rahmatullah Tulungagung dimanapun berada, tancapkan ini di dalam hati kita. Wa qala lan dawu sapenjing Nabi sallallahu alaihi wasallam, addu zakata abdanikum ingkol zat, addu zakata amwalikum, addu nekanono sapa sira kabeh zakata abdanikum ing zakate pira-pira badan sira kabeh biqauli la ilaha illallah, kelawan pengucap la ilaha illallah. Jadi la ilaha illallah dalam satu riwayat yang lain sabda Rasulullah merupakan zakat pembersih dari badan kita, bersih dari badan kita. Mengucapkan la ilaha illallah supaya badan kita ini menjadi suci, bersih, dan kita tidak terjerumus kepada hal-hal yang negatif. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mamin abdin ingkol man min abdin, mamin abdin ora ana saking kawula ya kulo kang ngucap sapa man sapa abad, ya kulo kang ngucap sapa abad la ilaha illallah engkau la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, illa qala angin dawuh sapa Allah Gusti Allah, illa qala angin dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halim luhur sapa Allah dawuh Gusti Allah, sadaqa abdi engkau sadaqa abdi, sadaqa bener sapa abdi kawula ingsun, ana utawi ingsun, ana utawi ingsun iku Allah Gusti Allah, la ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illa ana kejaba ingsun, usyidukum nakseni sapa ingsun ing sira kabeh ya malaikatihi pira-pira malaikat ingsun qad ghafartu teman-teman nyepuro sapa ingsun lahu maring man ma ing perkara takot dama kang wis dingin apa ma min dzambihi nyatane dosane, min dzambihi nyatane saking dosane man utawa abad ya abad, min dzambihi nyatane saking dosane abad, wamalan barang wamalan perkara ta'akhara kang keri apa man.
Dalam sebuah riwayat yang lain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Min abdin yaqulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah illa qala Allah Ta'ala sadaqa abdi." Tidaklah seorang hamba yang mengucapkan lafaz la ilaha illallah kecuali Allah Muhammadur Rasulullah, kecuali Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada orang tersebut, sadaqa abdi, benar hambaku itu. Benar wahai hambaku. Anallahu la ilaha illa ana. Aku ini adalah Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali aku. Aku bersaksi untuk kalian semuanya, wahai para malaikat, aku telah mengampuni dosa hambaku ini, dosa-dosa hambaku, baik yang telah lewat maupun yang akan datang. Nah, ini keutamaan dari lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jangan waleh-waleh untuk zikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh man qala la ilaha illallah ingkol man qala la ilaha illallah, manutai sapane wong iku kala dawuh sapa ngucap sapa man la ilaha illallah ingkol la ilaha illallah, khalisun halih wong kang ikhlas, mukhlison tegese halih wong kang ikhlas, dakhala mungko manjing sapa man al jannata ing swarga. Dalam riwayat yang lain Rasul bersabda, siapa yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah dengan penuh keikhlasan hatinya, semata mengharapkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala, bukan karena pamrih-pamrih yang lain, bukan karena ingin disanjung oleh orang, bukan karena misalkan kepentingan-kepentingan yang sifatnya duniawiah, maka orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan penuh keikhlasan, dakhalal jannah, dia akan masuk ke dalam surga. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh mangkana awwalu kalamihi ingkol mangkana awwalu kalamihi, manutai sapane wong iku kana ono apa awalu kalamihi kawitane kalame man iku la ilaha illallah, la ilaha illallah to qaul la ilaha illallah, wa akhiru kalamihi lan akhire kali kalame man, wa akhiru kalamihi lan akhire kalame man iku la ilaha illallah, la ilaha illallah, wa amilan ngamal sapa man, wa amilan ngamal sapa man alfa sayyiatin ing 1000 kealanan, in asya senajan urip sapa man alfa sanatin ing dalem 1000 tahun, alfa sanatin ing dalem 1000 tahun, layas aluhu mongko ora nakoni ing man, layas aluhu mongko ora nakoni ing man sapa Allah Gusti Allah amdan bin saking dosa, andan bin saking dosa wahidin kang siji apa dzanbin. Dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mengkana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah wa amila alfa sanat alfa sayyiatin in asya alfa sanatin la yas'alullahu andan bin wahidin. Siapa orang yang awal ucapannya itu adalah kalimah la ilaha illallah, kemudian akhir kalamnya itu adalah la ilaha illallah, kemudian dia juga beramal keburukan selama beramal keburukan 1000 macam keburukan, artinya macam-macam keburukan yang telah dia lakukan. Meskipun dia hidup selama 1000 tahun dengan penuh kemaksiatan, tetapi awal kalamnya itu adalah la ilaha illallah, akhir dari kalamnya itu la ilaha illallah, menjelang ajal Allah takdirkan dia hatinya membaca, lisannya mengucap la ilaha illallah, maka Allah tidak akan bertanya kepada orang tersebut tentang dosa yang dia lakukan satupun. Tetapi apakah kemudian wah ngono tak maksiat baik? Ya tidak begitu. Orang hidup itu adalah teka-teki, kita tidak tahu kapan kita akan dipanggil oleh Allah. Kita juga tidak akan tahu, nggak akan mengerti kapan kita ini
diterima amal kebaikan yang kita lakukan. Oleh karena itu terus minta hidayah, minta petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga sewaktu-waktu kita dipanggil oleh Allah, kita dipanggil dengan husnul khatimah. Dan jarang orang yang kemudian selama hidupnya itu berbuat maksiat, akhir dari kehidupannya itu mengucapkan la ilaha illallah, itu sangat jarang. Itu yang harus kita pahami. Jadi hadis ini kemudian tidak serta-merta menjadikan kita menjadi orang yang sembrono, wis nek ngono tak ngamal elek sak karepku, sing penting pokok aku tetep maca la ilaha illallah, terus akhir uripku ya maca la ilaha illallah. Bukan demikian. Ya, wa qalan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh man qala engkol man qala, manutai sapane wong iku qala dawuh sapa man iku qala ngucap sapa man la ilaha illallah engkol la ilaha illallah min ghairi ujbin, saking tanpa ujub, tara mongko mabur biha kelawan la ilaha illallah apa ta irun manuk tahtal arsy ing dalem ngersor-ngersore arasy, yusabbihu kale maca tasbih apa ta'ir ma'al musabbihina sertane wong kang padha maca tasbih kabeh, ila yaumil kiamati tumeka maring dina kiamat. Ayub tabulan den tulis lahu keduwene man apa sawabuhu, ganjarane tasbih ta'ir. Dalam riwayat yang lain baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala la ilaha illallah min ghairi ujbin tara biha ta'irun tahtal arsy yusabbihu ma'al musabbihina ila yaumil qiyamah wa yuktabu lahu thawabuhu. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah tanpa ada rasa ujub. Apa itu ujub? Ujub adalah merasa bangga terhadap diri sendiri tanpa ada rasa membanggakan diri. Maka orang yang membaca la ilaha illallah tanpa ada rasa ujub di dalamnya, Allah Subhanahu wa ta'ala menciptakan burung, yang burung itu kemudian terbang di bawah arasnya Allah Subhanahu wa ta'ala, membaca tasbih bersama orang-orang yang membaca tasbih sampai besok ya di hari kiamat. Kemudian pahalanya dicatat sebagai pahala kebaikan bagi orang yang membaca la ilaha illallah. Subhanallah, satu hal yang begitu luar biasa yang Allah titipkan kepada hamba-hambanya yang senantiasa membaca la ilaha illallah. Wa qala lan dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallah ingkol man qala la ilaha illallah. Manutai sapane wong iku kala ngucap sapa man la ilaha illallah ing qaul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, marotan kelawan ambalan sepisan, ghufira mongko den sepuro lahu keduweni man apa dzunubuhu dosa, apa dzunubuhu pira-pira dosane man, wa ing kanat senajan ana apa dzunubuhu iku mithla zabatil bahri, ngupamani untuke segara. Dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah marratan ghufira lahu dzunubuhu wa in kanat mithla zabatil bahr. Barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sekali saja dengan penuh keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka seluruh dosa-dosanya diampuni oleh Allah meskipun dosanya itu sebanyak busa di lautan. Ini luar biasanya. Wa qala lan dawuh sabanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam, dawuh idza marra ingkol idza marra adzamara arikalane lumaku sapa al mukmin wong kang iman alal maqabiri ing atase pira-pira kuburan, faqala mongko ngucap sapa mukmin la ilaha illallah ingkol la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyun la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha ora ana pangeran kang hak den sembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah, wahdahu halih ijeni Allah,
wahdahu hale ijane Allah la syarika ora ana sekuton iku maujud. Lau kedene Gusti Allah. Lau iku tetep keduwe Allah. Al mulku utawi kraton. Walaulan iku tetep keduwe Gusti Allah alhamdu utawi sakabehane puji. Yuhyi nguripaken sapa Allah. Wa yumitulan mateni sapa Allah. Wa huwa utai Gusti Allah iku hayyun zat kang sugeng. Layamutu ora sedo sapa Allah. Biati iku tetep ing dalem kekuasaane Gusti Allah. Al khairu utai kebagusan. Wa huwa utai Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase saben-saben suci iku qadirun zat kang kuwasa sapa Allah. Sing gelem ngucap kuwi mau nawara mongko madangi. Nawara mongko madangi sapa Allah Gusti Allah. Tilkal kubura ing mengkono-mengkono kuburan kullaha ya sakabehane al kubur. Wa ghafara lan ngapura sapa Allah liko iliha maring wong kang ngucapaken la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ila akhir. Wa katabalan nulis sapa Allah lahu keduwene qail alfa alfi hasanatin ing sewune sewu kebagusan, berarti 1.000.000 kebagusan. Wa rafa'alan ngangkat sapa Allah lahu maring man alfa alfi darajatin ing sewu-sewune derajat, berarti 1.000 juta derajat. Wahab tolan nglebur sapa Allah anhu saking man alfa alfi sayyiatin ing sewu-sewune keburukan atau keelean, berarti 1.000.000 keburukan. Dalam sebuah riwayat yang lain Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Idza marra al-mu'minu 'alal maqabiri faqala la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamutu biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir." Siapa yang mau membaca kalimah ini, doa ini, maka nawwarallahu tilkal kubur, Allah Subhanahu wa taala akan menerangi makom kuburan tersebut, disebabkan karena orang tersebut membaca kalimah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa hayyul la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kemudian Allah mencatat bagi orang yang membaca kalimat tersebut 1.000.000 kebaikan. Allah angkat derajatnya 1.000.000 derajat, dan Allah melebur mengampuni 1.000.000 keburukan dari orang tersebut. Subhanallah, betapa besar fadilah keutamaan dari orang yang membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sebagaimana sabda-sabda dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di atas. Mudah-mudahan kita semuanya diberikan taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala, diberikan kekuatan sehingga kita bisa senantiasa mengistiqomahkan untuk membaca kalimah la ilaha illallah dalam setiap tarikan nafas kita hingga akhirnya ajal menjemput dan kita semuanya akhir kalam kita adalah la ilaha illallah. Semoga. Terima kasih untuk kali ini cukup, mudah-mudahan diridhai oleh Allah, jadikan ilmu yang barokah, yang manfaat fid dunya wa dunya wal akhirah. Segala salah khilaf mohon maaf yang sebesar-besarnya. Billahi taufiq wal hidayah wa min rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafa'ah wat tarbiyah wa min khawfi hadzal zaman an-nadrah wal barakah wal karamah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.